Aqma aqda deuq jir ni aqbur ircuf taqsawr siq, nyiq sawr paeq nawr lafbuiq yamr dzaq-ir maqsiq, aqgar ya ir-eu maqsiq laer, ircuf taqsawr siq laer, heulof-aer par lavcoeq-eu tsawrhaq jir ni jawr nga lor-eq. Heu aqjeq baqda mirnae nga aernar, aqyawfmaf-euq arcirni khoer, aqyawfmaf-euq duqcir khoer maqka naftaq-euq baqda mirnae, Miqyaer lafkhoer povpov lavlav-aer parlar-eu yawawf mae lor-eq. Siqyoeq saeq-eu garkawv yawjeq majeq laer boftaq nga lor-eq. Lanlanrdzer Yeqsur tiqpov par maeq par tsov-eu mae. Aqyawf jawrgar uiqler-euq tsawrhaq armaf myaq duidui-eu mirnae, aqyawf lawq-eu lafkhoer ur-ir-awr nuir-euq mae. Lawq khoerlar lan khoertav jav-awr, tsawrhaq armaf lanlanrdzer yawfluf-eu mae. Aqyawf yawjeq majeq ja ja-aer, aqyawfmaf-anr ghawqmya jeq heulof-aer aer maeqnaeq-eu mae. Narhaq sher. Tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-euq mae. Aqyawf siqyoeq saeq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq garma-anr ga-ir-awr, arjir oe-awr ghovdzaq jir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq baq-eu khaqlo lo yar-anr ga-ir-awr, mirtsaq yawbaq mirnae arjiq jiq dovlar-euq yawkawr mae. Aerkhawf, nanrma dovlar-eu-awr, arjiq khoerdeuq-anr lawfzaw ngae, cirka maqnaq-eu mirnae nyoeq-ir kov-ir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga-ir-awr, aqgan bawduv nae bi uvtaeq-euq mirnae, caernmr maqnmr le nya-a. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-awr, arjiq jiq lar-euq mae. Arjiq jiq maerlar-awr, lov duidui-eu mirnae, 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr zale-euq mae. Yeqsur aer-eu, Naqbawr khar tsof-eu deuq narhaq-awq. Garma ga-ir-eu siqyoeq lof-aer narhaq-eu yawawq nga laer-aq, arsiq siq-ir khoer teunav nar awq maqngeur nga lor-eq. Gaqkeuv-ir nga laer-aq, gaqkeuv-ir nga laer-aq, arsiq siqlar khoer teunav nar awq maqngeur nga. Aqjox dur nga aernar, uqshoe jadzeur arsanr-aer ghaq gaq khawf lafnoer nae toeqdzae, maqpar narhaq mawf mir-a, yawqjeq yawq hawmawf nya, dawqcar car gar hawmawf nya, garnyi nyi gar hawmawf nya, naq-anr hawmawf nya, daer cankuiv hawmawf nya, aqgeu geujeq hawmawf-eu baqda mirnae, teumirnae yawawq-aer maqgaq keuv-ir nya nga lor-eq. Arsiq siqle gaqkeuv-ir nya nga laer arsiq siqle khoer maqawq nga. Nyiq jeq tiqjeq, haqlo yar ga-ir-eu siqyoeq. Haqlo teugar bae lawr, mirtsaq khoer uicuiv-awr nav taer keuq-eu baqda mirnae, mirtsaq yawbaq mirnae, saeq ngae tiqjawr-aq daeflar nar yawkawr nga jeq lor-eq. Aerkhawf ni aqjox-aer nga, haqlo yar taef mirnae, aqyawf-euq duqcir khoer maqir naf nya-eu mirnae, nuitsar tsoflar-eu taf nar, aqyawf maqbaeq ler nga lor-eq. Ircuf khoer maqya dawrdaef-eu mirnae, maqpanq naftaq-eu baqda mirnae, tiqhaeq larhaeq taef nyoeq-ir nae shirjir-eu mae jeq. Khaqlo yagaq-ir deuq-anr bae aqjox ngaeqkeuv taq nga aernar, Miqyaer-euq guiqlanq dawq yagaq ngae tiqjawr, laqkhaq caer tavni hageuf nga jeq heudeuq nar. Miqyaer guiqlanq dawq yagaq le nar laqkhaq caer tavni yawkawr kawrmar hageuf-eu tsawrhaq nga jeq. Aerkhawf ni, aqyawf nuima lafkhoer maqka naf-ir-eu baqda mirnae, tiqhaer ngar maqor daq coer nga. Garkawv javlar khaeq-eu khav-eu jeq keuvle nar taf nar, Miqyaer maqjan ni pyeuf-eu yaw-aer ma-aer kawr nga lor-e. Kalizaq tiq ghaq lawr nav ngeur dzaeq, ircuf maqsawr peuq-eu tsawrhaq jawr-a siq lor-e. Aqma aqda deuq jir ni aqbur ircuf taqsawr siq, nyiq sawr paeq nawr lafbuiq yamr dzaq-ir maqsiq, aqgar ya ir-eu maqsiq laer, ircuf taqsawr siq laer, heulof-aer par lavcoeq-eu tsawrhaq jir ni jawr nga lor-e. Heu aqjeq baqda mirnae nga aernar, aqyawfmaf-euq arcirni khoer, aqyawfmaf-euq duqcir khoer maqka naf taq-euq baqda mirnae, Miqyaer lafkhoer povpov lavlav-aer parlar-eu yawawf mae lor-e. Smq tsanr tiq tsanr aqgeu deuq gar-ir nga laer nar, aqgan bawduv yar lafkhoer gar anr-ir nga jeq lor-e. Tser lafkhoer dawqtsuif aqjox puir taq nga laer aernar, aqgan yar ga-ir-awr nae, aqgan nae bi lanr dzanq-anr ga coq-eu arsiq maqsiq le nya deuq nga laer aqjox ghae nga laer aernar, mirtsaq lafkhoer, mirtsaq khoertav javluf-eu khanqlanr-eu jeq anr bae ardzaeq khanqlanr dzeur-awr, pyurshuir myawqganq-anr bae maerjuir juir-euq byawq gha muiq gha baqda mirnae, hawr nae nuima huiq-eu nuima lawr, aqcawq-euq mrmyan geufmawf-eu, yawqha-euq maqngeur gar keuvni geufmawf-eu nuima heulof ghae anr-eu baqda mirnae, arsaq saq-ir ngae tiqjawr, pyurshuir myawqganq deuq, maqngeur nar aqduimaf hawmawr lar-eu jeq lor-e. Yawmuiq deuq lawr, โทรศัพท์ yawmuiq maqaer, lo yawpoeq maqaer, ymr yawmuiq geufmawf-eu maqaer, nuima khanqsaer khoer myaq-ir-eu baqda mirnae, aqlawq lawq-aer nar, Miqyaer-anr bae ngaer-eu khoer jir ni yawmyaq dovlar nga lor-e. Yurdav Irsaqgaqliqoq lor-e, Sanqpaq Yeqsur-euq ghaqkhaer geuf taq-euq 12 ghaq lafkhoer tiq ghaq pyeuf-eu khoer, aqyawf ser nawr Sanqpaq Yeqsur nae teunav nar cantae-euq tsawrhaq, arsaq saq-ir ngae tiqjawr, pyur 30 byav taef gaq-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur khawf ni anqdzaq peuq-eu mae lor-e. Aqyawf-euq saqlaq-anr khawf ni anqdzaq peuq-eu mae, pyur baqda mirnae. Tser lafkhoer Sanqpaq Yeqsur tiqgar par ngaeqkeuv taq-euq, smrmuiq smrbaw aqli tiq ghaq-anr bae ngaeqkeuv taq lor-e. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aqjox aernaeq nga laer aernar, nawr ngaq gharduq gar mawf-awr nawr daef saflar zir za mawf-eu taf nar, nawq-euq myawqganq teu dawqtawvluf anqdzae jir-awr, pyur yur-awr nae irsaqyaq deuq-anr cawba ir-awq laer ngae tiqjawr, aqyawf mae pyawq nyoeq kheurni pyeuf-ir-euq mae jeq lor-e. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur nae maqpar ngaeqcawq mawf-aq, Sanqpaq Yeqsur nae maqpar cantae mawf ni pyeuf-ir shawr mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer aernaeq nga laer aernar, or laer, smrmuiq smrbaw teu-aq, mq khoertav le anr-eu teu-aq shaqdui dui nga laer, lawvtawq aqghawv lafnaq-anr bae le anr-eu navmaqtser shaq nga siq laer, aqyawf ghaqkhaer deuq-anr, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr, aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer aernaeq mae lor-e. Miqyaer jeqhu bijav-awq. Khoersanr mirtsaq aqduimaf lof-eu jeq dawqtawvluf-anr Miqyaer aqduimaf-anr bae lanqnaeq taeqnaeq mae laer aer lof-aer, aqduimaf nuijan khoer yabi jav coer nga aqyuif aqnyir deuq. Mirtsaq mirmuiq ga-ir-eu siqyoeq, mirtsaq mirmuiq ga-ir-eu siqyoeq nar, siqyoeq khawf yawmuiq, mirtsaq khawf ni yawmuiq baqda mirnae, aqyawf duqcir khawf yawmuiq-aer ka anr-ir-awr, arjiq jiq dovlar-awr, huiqlar manrlar arsaq saq ngae tiqjawr, arsiq ghawqmyani siqle mae lor-e. 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr keuvni siqle mae. Iqnan aqduimaf danrtav yaq deuq yawqjawr navluf caer ka arduq ka nga. Nawmaf tiqtsanq ka-aer gaq-anr, armyav tsanq shov-a nya, armyav tsanq gale-a lor-e. Yawteq 20 tsanq, 30 tsanq, tiqghaq lawr nar 50 tsanq, ngar gaq haw lor-e. Mirtsaq mirmuiq ka tsaq-ir nar, tiqtsanq ka gaq-anr 70 tsanq keuvni ka ya haw-eu tsawrhaq khawf ni jawr nga. Heu aqjox-aer durle nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq yawmuiq-aer narhaq-awr ghovshaw nya-awr, daefjeq daefkhawf lafkhoer bi tafler-awr nae, daefpov daefpar mr-awr, Miqyaer lafkhoer tsergeuf-eu Miqyaer-euq garma paw can baqda mirnae, aqyawf-aq aqcawq gharduq guiqlanq pyeufnya-awr arsiq muiq-eu arsiq ghawqmyani siqle mae lor-e. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawr muiq-eu mirtsaq par tsanr ga-ir-euq siqyoeq khoerlof-aer pyeuf mir-a laq? Nawq-euq mirtsaq teu yawmuiq pyeuf-eu taf nar, ghoer-eu gaq-eu jeq anr mir-a laq? Aqcawq-anr bae cawba mawf-eu ghoer-eu gaq-eu jeq anr mir-a lor? Nuima lafkhoer laqkhaq cir-eu jeq jav mir-a laq? Maqngeur nar lor, yawqnan nav noeqshaq nya laq? Nuisar of-eu jeq jav mir-a laq, aqyuif aqnyir deuq? Nuisar of-eu jeq nar, iqnan aqduimaf Kalizaq lafkhoer yawqghaq navluf jav paq ghae-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, iqnan nuisar of-eu jeq maqjav taf nar, nawr shaqzanq jeq keuvle-eu maqaer, guv-eu gav-eu jeq shir taw taeq le ngae tiqjawr, nawq-euq nuima lafkhoer noeqtmq jeq maqjav. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu daq, Yeqsur lafkhoer jawrluf-eu daq, iqnan aqduimaf nuisar of-eu jeq javluf-eu ma lor-e. Or dzeur coer-eu nuima anrluf ma laq? Ghawqshaq gaq-eu nuima anr ma laq? yawmuiq jeq nawr mrluf ma lor aqyuif aqnyir deuq. Tiqpov nav nawr daeq dza hawsher. Aqcawq Kalizaq maqgeuf taq-eu deuq, aqyawfmaf mrjeq mrkawv daef jeq daef kawv khoer, aqduimaf navmaqtser arnavni muiqdzaeq maqsiq lor-eq. Jeqzaq khov maqdiq saef ni or muiqdui dui-eu lor-eq, tiqjeq dawqdoer maqngaeq ni jawrganq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf ngeur dzaeq Kalizaq geuf taq-eu deuq, ngeur dzaeq arnavni parya laejae-awr yawmuiq jeq arnavni mr paq-aer nga aqyuif aqnyir deuq. Heugar ngaeqkeuv le-eu mirtsaq oeqtsanr lafkhoer ardanq bae-eu garma khawfni maqmuiq-a lor-eq. Heulof ghae taf nar, haqlo yar ga-ir khawfni maqmuiq-a. Nuijan maqyif-eu baqda mirnae, aqgan yar ga-ir hmq yawmuiq paq yasar sawr nga lor-eq. Ghawqmya ghaq ga-ir taq gar nae ga-ir taq nya laer maqsiq nya. Teumirnae nawmaf yawmuiq paq sharnoeq-awq. Muiqdui dui-eu jeq nar, mirtsaq mirmuiq-eu ga-ir-awr, arsiq siqle-eu 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr siqle-eu heu mae lor-eq. Miqyaer nuitsaq deuq-anr shir-awr, iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq-anr bae, heulof-aer bighae mawf-eu, heulof-aer bidaef mawf-eu, aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nyani aqduimaf-anr bidaef mawf mae lor-eq. Teumirnae iqnan Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr aqyuif aqnyir deuq heulof-aer yawnymr nymr laer ghaq bifnaeq ma. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav lor-eq guiqlanq ma.